ayikho imimoya operator khona into engiyaziyo ukuthi igama likaYesu linamandla alikaze lithethwe lakhe igama labizo kuba nemikhosi ehlehlayo kunabalamfazi esibuyuka kalibizwe igama lakhe igama lakhe aliphiki buciko bantu namandla abantu igama lakhe linamandla lona lonke igama libiza iyaphila alibiza iyakhululeka alibiza izithoko zobumnyama ziyaphahlaka kabahlabela nathi siyaphela bakungena khona siphuma singenzela bantu ngoba igama lakhe linamandla kasamfana ngaphambili lingumlilo wanenyayo. Matthew chapter 6 verse 11. From verse 11. Kweza isithunywa sikaYehova sahlala phansi komuti obuse-Ofra kaYewashe um'Abhezeri ke uGideon unyana wakhe wayebhuna igqoloba esixovulelweni ukuze ayifihle kumaMidiyani. Kwabonakala isithunywa sikaYehova kuye sathi kuye, uYehova unawe ngoRathini lobukhosi. Wathi uGidiyoni kuso, Tsamagu nkosi yami, ukuba uYehova unathi, yini na ukuba kusihlele konke oku? Iphinde yonke imisebenzi yakhe ebalulekileyo ababesibalisela ngayo obawo besithi, sasinganyiswanga nguYehova na eyiphutha. Kungoku uYehova usilahlile wasinikela esandleni samaMidiyani. Amen. Apha basifunda otu verse 1 ama-Israyeli aye aqeqa kuThixo emveni kokuba eqeqile kuThixo uThixo wawanikela kuTshabalala. Hallelujah. Ithi ke ngoku imbali every time ama-Israyeli etyalile esebenzile elindele isivuno amaMidiyani aye afike angene ezintsimini zama-Israyeli afike athathe imbewu yawo athathe isivuno sawo asitshabalalise angapheleli ekutshabalaliseni kuphela ngapha koko athimbe into yonke ephilayo enyakazayo ephathekayo amaMidiyani ayithathele ibe ngakuwo. Every time kuba ngathi kuba nento enhle kuma-Israyeli evelayo amaMidiyani ayevela ayithathele ayithimbele ibe ngakuwo. Ithi iBhayibhile akhala ama-Israyeli athi Nkosi kwenze njani ngoba sisizwe sakho. Kasijonge embalini sifunda imbali zotatomkhulu bethu uThixo wakhe wasikhupha ezweni laseYiphutha. Sathi sifanelwe lulwandle olubovu ngaphambili utshaba umkhosi kaFaro namahashe akhe efikile emveni kwethu. Wena wakhe wathetha ngezwi ulwandle olubovu lavuleka kwavela umhlaba omileyo sawela sahamba. Siyakhumbula sikhe sathi sihamba endleleni izizwe esasihamba sizoqumla kuzo senze imbali ukuba ezo zizwe zazisuka zibaleke ngenxa yezimpi zethu singekaveli nokuvela singakaboni nokubonakala kodwa izizwe ezo sizohamba emhlabeni wazo zaziswaye endleleni ngenxa yokoyika thina singabantwana bakho. Kwenze njani kwimihla yethu? Siphethe imbali enkulu eyakuba uJehova uyakwazi ukusilwela. Siphethe imbali enkulu okuba uJehova asiyekele kodwa xa sijonga ngokuYehova usiyekele. Siphethe imbali enkulu okuba uJehova uyasiqobela kodwa ngokasiqobela
Ngicela ufuna iprofesi kaKhipiko. Uthi among you there will be a rise of a man, a rich man, having owning properties. Nezinto ezinhle. Uthi intume iyawutshintsha pulpit. Kuyokwamkelwa ngezi-status. Kuyokwamkelwa ngebhunakala. There will be 4 different groups phakathi kwenu. Abahluphekile nabathembileyo ngakhetha. Kodwa uthi ubheke uyigqibezela. Uthi from time to time God will raise. Uzovusa abantu abatsha. Uzovusa abantu. Sele lahlekile umyalezo. Kuvela intshumayelo esikhuthaza abantu. Kodwa xa ufika abantu abatsha abazuvezwa i-assets of God, abazuvezwa ngabantu, kodwa bawuvezwa kuThixo uqobo lwakhe. Uthi abantu xa bevelile ngabe bazoyichitha loo misebenzi. Ezo ntshumayelo ezo ezingenelwa nefutha likaMoya Oyingcwele. Sengiyayibonela profesi kaNobheko ivela kule ncwadi kaGidiyoni. Ithi iBhayibhile ngelathi ngenhlanhla enkulu. UThixo washiya ama-Israyeli wahamba wakhangela, akho mfenkwana na ezi-afilayo, akho mntu na ozi-afilayo. Ngoba nokuthi isizwe sakhe angasishiya sikhalali, kodwa akasikhalali kude kuphele. Noma imali kangaka angalishiya, kodwa kwami inkaza kufika likhumbule. Kodwa xa ilikhumbula ukhangela indoda angangena ngayo, ukhangela umntshotsha angangena ngaye. Ngenhlanhla enkulu bavela inkwenkwana egama likaGidiyoni. Ithi uGidiyoni wayesithi ebusuku ngexesha ama-Israyeli namaMidiyani eleleyo, yena akhawulezanga awuvune kawugqiba ayothini, ayofihla. Every time kwamnyama uGidiyoni uyachwetha, kanti ngenhlanga uzohlangana nesithunzi. Akhumbula ngexesha ama-Israyeli ecindezelwe kabuhlungu nguFaro, akhala kuThixo. uThixo wasibizela uMoses, wathi Moses, ndisivile isikhalo sabantu bakho. Ke ngehlile ngoku ndizothini? Ndizobahlangula esandleni sotshayo. uThixo waphaqa uGidiyoni, wathi Gidiyoni, wavela sithi Gidiyoni ngorhatshile namandla. Wathi uGidiyoni, hathi hlala phansi lapha. Akukwazi ukuthi ndiligorhe linamandla. Ndiligorha kanjani elingakwazi ukuhlangula isizwe salo esandleni samaMidiyani? Ndiligorha kanjani amaMidiyani engenile phakathi kwama-Israyeli asithimba angaphezu kwethu, thina sesikhonza phantsi kwamaMidiyani? Ngoku ungathi uligorha kanjani? Sathi sithunywa hayi gorha thina lokurhoti, ulirhoti wena kwaba bantu bahlulekileyo. Kodwa Gidiyoni sabona inhliziyo yakho. uGidiyoni wayengazi ukuthi noba nomntwana phakathi kootata, kodwa liligorha. Ngoba mamela Gidiyoni, amandla ayingowakho, amandla avela enkosini. Lo msebenzi uzowenza ayingomsebenzi wamandla akho,
every altar have a man. Every altar. Nankenibone nje. Yabona xa sekonzweni linganisa wena ababopha abadevil worship. You will see. Xa kuthiwa fire, uthi fire nawo ngoba besitabayi. Yabona when you are chasing out the spirit has its own. Siyakwazi abasikhalimela umoya. Khalimela umoya uthathele ngegama kaYesu ugxotha uphayine uphuma ubungena endlini uhleka nabazalwane bekuthanda kodwa xa uphuma nisathethe language enye. Siyakwazi kuze kaThixo sivana silandele ngemoto sahayikisana safika ngaphakathi endlini kwakhileka moya umbi sawudistress sawuthethela sawuthumela ngempompo zomlilo achabalala umoya asiphuma sesiyashiyana kwenzenjani yahathe sibule ukitolo yazi ukuthi kugohama babuzudibetha ngoba xa ndichabalala zi-athas i-athas zizoresponda abanikasibazo abekho ngaphandle. Ukitolo yazi ukuthi xa ndibulala ispirit sikaJezebheli ispirit kaJezebheli umnikazi waso akekho ngaphandle ungaphakathi. Ngoba abamidiyane ithi iBhayibhile ayengahlasele ngaphandle kodwa yayihlasele ngaphakathi. Yonke into yayisenzeka yayifuna abantu aba-vigilant, yayifuna abantu be-closet, yayingafuna abantu basecaweni, yayingabafuna abantu be-public space kodwa yayifuna abantu bemfihlelo. Ungayileki into ecaweni, ungayilekanga kwi-closet, ungayichabalisi into ecaweni, ungayichabalisa kwi-closet. Ungameteleli, umemezele, uloyiso phezu kweentshaba zakho kodwa emfihlakalweni awukhange ufumaneke. Yazi ukithiwa noya kuthiwa uliqhabela abantu ngoba usebenza emfihlakalweni. Waye kuthiwa kithiwa qhawe ndibela abantu ngokuthi kumfumene kwi-closet. Abanye bayalala ngexesha le-closet baphuphe kamnandi kodwa ukithiwa nakalalanga. Uyafuna, uyatshabalalisa, uyasebenza. Abanye belele yena uyasebenza, abanye bephupha kamnandi yena uyasebenza. Wathi uThixo this is the man. Yabona bekwenzweni? Yabona? Yabona bekwenzweni? Ingqube efahambe. Apha kwenzweni lo? Khona ama-deformation, khona abasindisiweyo, khona abazama ukusindiswa, khona abagcotshwe emkhathini. Baphi? Wena uvuyela uzoma, uvuyela usebenza, uvuyela uncoma, uvuyela uphiwa imali, uvuyela uthandwa ngabazalwane. Kanti uthandwa ngabagcotshwa abasemkhathini. Inhliziyo yakho ilangazela ukumkhonza uThixo ngecawe.
kanti umlangazelo uyahlangana nobaheleli. Uthixo weyiqonda nje lokuphikisana nesithuba. Uthi Thixo ngiyabazi. Abezohlasela abaveli phaya, bahlasela belapha ngaphakathi. Uthi Davide bona banamandla kunathi baninzi kunathi. Uthi Yehova ke silwele yenza idangele yabo. Bayitshabalala indlela yabo. Akekho phakathi kwabo usemfihlakalweni. Uthixo abafuna abantu becawe. Ufuna abantu basemfihlakalweni. Abasebenzisa konjeni yakho Uthixo kwiprogram yakhe. Abantu becawe. Usebenza abantu basemfihlakalweni. Gideon uliqhawe linamandla. uGideon wathetha ngento qala wathi ukuba ndiliqhawe linamandla ndicela undenzele izinto zibembili. This morning ngamehlo wami then I will be convinced. uGideon akekho seqhaweni. He is in the closet. Emfihlakalweni noThixo. Ukuba ngiliqhawe linamandla, I will be able to save isizwe sakwethu, ibandla lasekhaya. Ndicela nenzele imiqondiso emibili. Ndizocela ukutsho lo wesibini ngenxa yexesha. Wathi uGideon mamela, ndizobeka ubona. Ukuba Nkosi enyanisweni ukhona, akhona labantu wathetha yapha ngoku. Ndicela xa kusisa ekuseni ebazalwane kusebusuku semfihlakalweni abantu ababona ibalele. uGideon ebusuku uthetha noThixo, bayanqophisana noThixo, bafuna imimangaliso ezokwenzeka. Ngoba umangaliso uqala wenzeke ebantwini, wenzeka kuqala kwi-closet. Ubone imimangaliso nemiqondiso yakhe kwi-closet. Wathi yabona uThixo ekuseni xa kusisa, ndifuna ukubona umhlaba umanzi, uboya bomile. Umhlaba utheni? Obuboya kodwa bona utheni? Xa kusisa ekuseni, umhlaba umanzi, uboya bomile. Wathi uThixo wathi uGideon, still I am not convinced. Emfihlakalweni in the closet, wathi still I am not convinced. Ndawubona umqondisi wendlu, but still I'm not convinced. Into endiyifunayo ngokugqibela, mandibone uboya bumanzi, umhlaba womile. Xa kusisa ekuseni, uboya bumanzi buyamthusa, kodwa umhlaba womile. Wathi uGideon, God, you are the Lord of Lords. You are the King of Coast. You are the King of Slayer. Now I am convinced. I can go and kill. I can go and fight. I can go and do whatever you do. But when I think of the message, do not conviction. So something do whatever the Lord wants us to do. Do not be the conviction. See somewhere this is door. I can think of us and cut out the problem to him. Not as is ngoku ndiyoyenza le nto. Wathi ke Thixo, mamela isizwe sabo kwenu ndisiyekile ngenxa yoba kuvele altare yimbi phakathi kwabo. Banqula kwesinye isibingelelo, bona banqula uBhahali, abasanquliwe. Banqule inkosi, abasanquliwe. Mamela ke Gideon, ubonisile imiqondiso yami ndithi, ndakubonisa amandla wami. Ndicela unenzele le nto. Hamba ubulala isibingelelo sikaBhahali nesibingelelo soThixokazi uAshera. Bona ke ngoku ndikubonisile amandla ami. Into
ungenzele yona. Go and destroy. Ithi liphimelo lomhlangano. The outpouring of the Holy Spirit. Uthixo was about to outpour the victory, but akakwazi ukuthi outpour i-victory yakhe kuyikhona i-altars. Akakwazi ukwehlisa umoya wakhe. I don't care anybody in the fast 40 days, legally, as long as there is the altars. And Katari, nobody can get a Tony, nizame ngendlela zonke, lenza imali, belenza imali, so that there is a long day still the altars. What do you come and make it to? Before I pour out whatever I'm gonna pour it, but before, go and destroy the altars. Ngoba kuzoba ikati. Dalika nathula manje amphezu kwamaqhele sami ngasecawe. Dalika nathula manje amphezu kwamaqhele nababulali. Nezishweni nabenzi bamayelelenge. Andikwazi kithi noma kanjani. Okay, Tata. You're speaking. What a woke up. It's the middle of the car. It's the middle of the car. It's the middle of the car. And full time like this. Before it's the middle of the Israel. It's the middle of the car. My question, who's gonna cover me? My question, why don't you take the car? I'm a hand the food with the Buddha. What do you think you're not about? I am going to destroy it. What did you know? Go ahead and code. Utiko now. I see Utiko now. Wakuba wakata namas. Moses. What did so happen now? Kunyano Israel. What did you tell India? Not speak another scatter. Kotadia. Utiko na kati. Fulama was a folk of cannot. And you not speak another scam for this. Kota as well as you have a child. To say, let us speak in this command. Hey, so Tilis. Sistema so Tilis is speaking. Everybody cray. Sistema so Tilis is speaking. Everybody local.
heart of God. Ezinye zezibingelelo zakhona zireplace umoya wengcwele. Ezo sibingelelo ezo xa singekho ingathi ibandla ngeke limuve, ngeke liye ekhaya, kodwa liyaya noba khona, noba singekho sisibingelelo. Isibingelelo semali. Abanye before ibandla liphumintente liyoshumayela, lijonge ibudget, alijonge iHoly Ghost, alijonge umoya. Where is the Holy Spirit? Before ibandla limuve kwenziwe ihlangano, uqala kujonge imali, ukuba imali ikhona na, kodwa namhlanje siyawa. Ayibandla lemali, aliphume imali, liphume emalini. Kuhlalwa phansi, kujonge i-expenditures, ikhala linye i-expenditure kunentando kaThixo. And from time to time, God will raise abekristo yakhe haya bekawa, abazalwa yinkawe, kodwa abazalwa kuye. God every cry enhliziyweni yakhe ethi phakamani umnyama, kodwa baphakama ngoba babanjwe i-altar. I-altar ithi asikwazi kwenza nto, ibhajethi singayenzanga, asikwazi kwenza nto, imali engakhutshwanga ayihambi ngamali lena, ihamba ngokwengcwele. As long as you're in the presence, uthini uma kubhilini, anything is possible. Xa ikhona yena ngakuthi ayithi into engasehlula. Yabona into eniyenza ngamandla enu, into eniyenza ngengqondo yenu izokwehluleka, ayisoze yaphumelela. Kodwa into eyenziwe imali ingekho, ingqondo yabantu ingekho, amandla athi kwengamele iyaphumelela. Ziyenziwa ntoni le kwenza imali? Ojeje ntoni? I-fundraising yenkosi. Yabona kuyakwazeka kwenziwa ojeje, kwenziwa i-fundraising at the church. Ngoba kwehla ingqondo, ngoba kwehla imali. Yazi imali yehliswa yini? Yehliswa ukwehla kwamandla kaMoya Oyingcwele. Yabona ubufuna imali idecline emalini. Hayi, imali inagxili. Igolide nesilivera yakhe. The reason of the decline of the finances spirit in the way, it is because of the decline of the Holy Spirit. The reason you are bankrupt, you are bankrupt because spiritually you are bankrupt. If you put me to your moment, see the
uyakhishwa. Ubutyebile emoyeni uyatyeba nasempokothweni. Uthi uJesu kubafundi bakhe, funani kuqala ubungane bakhe. Yonke into eninangaselelayo izolandela. Uthi David ethandaza, uthi surely goodness and mercy shall follow me wherever I go. Angeke niswele, angeke nithike. His presence ihamba nami. uThixo ufuna ukuyisela ibandla lakhe hayi emalini, but for my glory. uThixo ufuna ukuyisela ibandla lakhe enkazimulweni yakhe hayi emalini. Ibandla ngeke likhona ezalizansi sengiyafana. Yabona imvuselelo enziwe imali xa ubaba ndithethe iproduce igugu Sunday school 2 weeks 3 weeks akisabona abantu. Yenziwe ngemali kwabekwa intente affordwayo enebudget enkulu kwabizwa izipiki ezikhulu but xa iwile kufakwe ne-artist ezitsala abantu ezi-attract abantu ba-attract banga-attract. If you want a fruitful movement, ask the Holy Spirit. Ubufuna ukudla indawo yakho, ask the Holy Spirit. Siyeke isipho sakho simnandi sinamandla siyasebenza, kodwa ask the Holy Spirit. Ngoba isipho singakhona kodwa singasebenzi. The enabler of the hand of God. Into esebenzisa isipho kumoya oyingcwele. Into ebhodozisa isipho sakho kumoya oyingcwele. Kulamini convention sizondilisa abantu bakaThixo babuye kubuya abakhulu nabancinci, kubuya abafundisi naba-organize, kubuya otshaleni nabo babuyele kuThixo. Uthi uThixo masizobisa abantu bakhe basuke kwizibingelelo zikabhahari bakhe bafuna ubuso bakhe. Uthi kuyalikhumbula ibandla lakhe, uthi kuyayikhumbula irijini yakhe. Ilahlekile ebusweni bakhe, ayilahlekanga identity, kodwa bona balahlekile isikhulu sabo. U-Israyeli the reason noma abuleleke ahlulwe ngabamidiyani wena i-identity kaKristu, kodwa i-identity ngoba ikhona in the presence. Ayikho cela ufundela abantu benze ithandazo. Matthew 13, 21 verse 12. uYesu ufika hapa ayengene endlini kaThixo, ufike bayathengisa. Ufika benza uJuni July, ufike endaweni bekufanele uba kukhona igama lakhe, kukhona kugcwele imali. Ayifika uYesu leto yamhlaba enhliziyweni yakhe akakwazi unyamezela.
wathi nayijonga abantu bayathengisa bayabonekisana kodwa aba bantu bashithiselana ngezipho abashithiselana egameni lakhe. uYesu iBhayibhile wanomsindo wathi yini nenenza apho, yini le ebizwa ngoba yindlu yomthandazo, ngexesha lomthandazo, ngexesha lokulila, ngexesha lokufuna yena. Nina nibhizi niyathengisela ngexesha le-move yam at my house. Nina nibhizi ziibhizinesi zenu. Why? Wangena uYesu etempileni kaThixo, wabakhupha bonke ababethengisa nababethenga etempileni. Wazikhuphula iitafile zabanyanyisi bemali nezihlalo zabathengisa ngamahombe. Wakhupha mfundisi, wakhupha dikoni, wakhupha organizer, wakhupha ente, wakhupha yonke into phaa. Ngoba xa ifikile kumele izinto zonke ziphume, xa ifikile kumele izinto zonke ziswaye. Ngoba ukufa kwethu akubuzwa ngaphezu kwazo, ukufa kwethu kubuzwe phezu kwaKristu. Xa sisengentatiko sisofuna ubona uKristu, xa sisehamba sifuna ubona amandla avusa kwabafileyo. Usibona sisehamba nje silimaziwe emakhaya, sathukwe emakhaya, sarejectwe emakhaya. Xa sisehamba sifuna ukubona yena. Amehlo wethu alangazelela ukubona umsindisi wethu, amehlo wethu alangazelela ukubona umfelo wethu, hayi ezinye izinto zisele ingqondo ngayo. Asiphakame sothembiso. Wadini enginabizo ngegama lakho ibe yindlu yemali, ngoba indlu ebusa ngegama lakhe yindlu yeglori yakhe. Indlu ebusa ngegama lakhe yindlu yenkululeko. Abangena endlini yakhe bengena begula mali baphilise inkasiko yakhe. Abangena endlini yakhe bangena benezono, befuna ukwehluleka namanyala, befuna ukwehluleka nemijolo. Xa befika endlini yakhe baphume behlathulule, xa bephume endlini yakhe bephume baqole izono zabo. Wathi yonke le nto eniyenzayo menina malapha ayinamandla, ayibatshintsha abantu kwiindlela zabo, kodwa into etshintsha abantu kwiindlela zabo kukuvela kwakhe epulpiti, kukubonakala amandla akhe epulpiti, athi ohlabelelayo akhumbule mzekhaya, athi nese isimo siyalunga, nese isimo siyaathendwa. Xa ethumisa uThixo amandla aphume epulpiti angene empilweni yakhe. Thank you, Jesus. Yesu ukuta phansi kukuta ngegama lakho Yesu, ngegama lakho ukuta phansi
ekuseni sizodila zi-altars. Sizokwenza lo mthandazo ngoku yokokuba siphahla zi-altars ngegama likaYesu. Ngiyabonakala ukuba ufuna ubongcwele asehlele sihambe siyophupha amaphupha sibone imibono sime kakuhle. Izolo usikhombe kuyo uKristu, namhlanje uthi kuyawude kube nini nimbhaqa, kuyawude kube nini nikhonza inkosi ezimbili, kuyawude kube nini uyasibiza okokuba wasike sithanda ibhoqo simeni ngakuye sizidilizile i-altars. Ngicela abantu